Bang, jika kamu lagi di hutan dan bertemu orang-orang suku seperti ini, tetaplah tenang. Dan jangan coba-coba untuk kabur. Tapi, apa jadinya kalau aku kabur, Bang? Tetapi, sebelumnya, jika kamu tidak like dan subscribe, makhluk ini akan datang ke rumahmu malam ini. Jadi sebenarnya, kamu nggak perlu panik atau kabur kalau bertemu dengan orang-orang suku ini. Karena itu hanyalah untuk penyambutan para wisatawan dan turis yang berkunjung ke tempat itu, sekaligus memperkenalkan budaya dan tradisi yang ada di sana. Tapi tetap aja, itu bikin jantung deg